Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Эфирын ми петам радиостудиясянь, асьныд аддзанныд, та вӧсна миянӧс позьӧ кывзыны радио пыр и видзӧдны телевизорысь. А нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрганлӧн» лист бокысь, сэні жӧ гижны юалӧмъяс. И сідз, заводитам. Студияын талун гӧсть, ме чайта, медся нималана коми риэлтор Иван Шахов. Бур лун. Бур лун, Алёна, бур лун, пыдди пуктана телевизор видзӧдысьяс. Иван, вермас лоны, мый телевизор видзӧдысьяс пиысь унаӧн тэнӧ помнитӧны кыдз журналистӧс. Тэ уджалін «Юрганын», сэки сійӧ шусис КРТК на. Да, «Юрганас» шусис жӧ нин, да, ме «Юрганас» телевидение вылын 15 во. Вӧчин выльторъяс, вӧлін шеф-редакторӧн. Да. А сэсся мунін бизнесӧ, восьтін ассьыд агентство и уджалан недвижимостькӧд. Кымын во нин? Но таво менам юбилейнӧй, декабрын лоас 20 во. 20 во. Артмӧ, мый тэ тайӧ рынокыслысь тӧдан гуксӧ и бансӧ, кыдз шуласны. Тӧда зэв бура. Ага. Но заводитам, и телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян сёрниӧ позьӧ тшӧтш пырӧдчыны, ми веськыд эфирын петам. И тіян экранъяс вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны сэтчӧ юалӧмъяс. Ну, либӧ Контактысь аддзыны «Юрганлысь» группасӧ, сійӧ сідзи шусьӧ «Юрган», и тшӧтш гижны сэтчӧ ассьыныд комментарийяс. Иван, вот, бӧръя, босьтам кӧ Сыктывкар, бӧръя, ну, кытӧн, 7, 8, 6 вонас сійӧ зэв ёна стрӧитчис. Миян быдса районъяс, микрорайонъяс, уна этажа керкаяс. И вот кажитчӧ, мый ценаясыс квартира вылас должен усьны. Миян республикаысь зэв уна йӧз мунӧ, зэв ыджыд отток, олысь лыдыс ичӧтмӧ. Коді ньӧбысьыс? Коді ньӧбӧ тайӧ став патерасӧ? Но талунъя лун кежлӧ кӧ босьтны, Сыктывкарын артмис зэв сьӧкыд серпас. Донъясыс квартираяс вылӧ ӧні ми самӧй, кыдз шуа, рочӧн кӧ шуны, ми самӧй пик вылас, да, татшӧм жӧ серпас вӧлі 2014-ӧд воын. А унджык ньӧбысьыс, дерт, процентов 80, 90 процентыс тайӧ районъясысь воӧм йӧз. Да, Сыктывкарысь йӧзыс мунӧ уна. Мӧд регионъясӧ, да. Но районъясысь, пока районъясысь йӧзыд ведь эмӧсь ведь, чужӧны, быдмӧны, районъясысь миян йӧзыд локтӧны, локтӧны уна. Вот. Та вӧсна спросыс, дерт, эм, ме ог шу, мый ӧні талунъя кежлӧ ыджыд, но вот бӧръя кык восӧ, даже вот, наверно, полтора года вӧлі, позьӧ шуны, зэв-зэв ыджыд спрос. Мыйкӧ тайӧ йитчӧма, вот тільӧ государствоыс 2019-ӧд во помын вӧчис льготнӧй ипотека, 5-6 процент, да, новострой вылӧ. Вот. Застройщикъясыс медым небы вӧчны донъяссӧ лэдзны тайӧс, да, кыдз бы мунны йӧзыслы пан воча, да, найӧ вӧчисны мӧд ног. Вот. И заводитісны донъяссӧ кыпӧдны, потому что спросыс лоис ыджыд, и та вӧсна та бӧрся кутіс зэв-зэв ӧдйӧ кыптыны. Талунъя лун кежлӧ, сэк кӧ вӧлі, шуам, пӧшти кык во сайын донъясыс вӧліны, шуам, шӧркодя 45, 50 квадрат, да, тысяча за квадрат. Ӧні миян новострой вылас квадратыс 65-сянь заводитчӧ и 100 сюрс шайтӧдз. То есть тайӧ зэв-зэв дона. 65-ыс сійӧ, наверное, кор, может, котлован на, либӧ... Сійӧ абу важно, да, кор сійӧ даже фундамент на только муас пыртчӧ. Ичӧт сумма доныс сійӧ ыджыд площадя квартираяс вылӧ. Кымын дзоляджык площадьыс, например, студия, сымын донаджык. Донаджык. Вот студияс кӧ босьтны, вот найӧ артмӧны 90-сянь 100 сюрс шайтӧдз за квадрат. Сійӧ вот на, сійӧ на квартираыс вӧчтӧм. А мыйта на ещӧ мунас сійӧс медым вӧчны бӧрынас. Ну и колӧ на виччысьны сійӧ восӧ, кык восӧ керкасӧ стрӧитны кутасны. И, но донъясыс новострой вылӧ чинны пока оз кут, потому что льготнӧй ипотекасӧ миян государствоыс нюжӧдіс гожӧмӧдз. Сы вӧсна и застройщикъясыс, тем более Сыктывкарын колис сӧмын кык. Налӧн, вот честно шуа, ӧта-мӧд костас. Конкуренцияыс абу. Конкуренцияыс абу, ӧта-мӧд костас налӧн сёрнитчӧм. Донъяссӧ максимально пуктыны и йӧзыслысь кыскыны деньгасӧ, мыйта позяс. Дерт, тайӧ, ну, мен, честно, йӧзсӧ зэв жаль, кодъяс ньӧбӧны. Потому что воштысьнысӧ некытчӧ йӧзыслы. Вӧлі кӧ унджык застройщик, кыдз водзын, шуам, вӧлі кӧкъямыс застройщик Сыктывкарын, да, налӧн вӧлі ыджыд конкуренция, найӧ вермисны донъяснас кыдзкӧ ворсны, да, не кыпӧдны. Ӧні сӧмын кык, и найӧ, дерт, найӧ вӧчӧны, мый кӧсйӧны. А мыйла сідз артмис, мый колис сӧмын кык рынок вылас? А мыйла лоис тадзи? Ну, унаӧн сиптысисны, кодкӧ банкротӧн лоис, шуам, вӧлі стройматериалка позднӧйӧ, ну, карса мерӧн вӧлі, да, сы вылӧ вӧлі панӧма делӧ, сы вӧсна, ну, тані уна помка. Вот, кодкӧ муніс мӧд регионӧ уджыс овны. Шуам, мыйкӧ, веськӧдлысьясыс, да, застройщикъяслӧн. Уланӧ муніс, например, пенсия вылӧ, да, сійӧ дугдіс, банкротитіс предприятиесӧ. Колисны кык котыр, кодъяс ӧні стрӧитчӧны Сыктывкарын. Но, шуам, меным звонитіс коркӧ тулыснас, буракӧ, риэлтор и шуӧ: «Алёна, он кӧсйы ньӧбны патера, сы вӧсна мый патераясыс вузасьӧны кыдзи горячие пирожки». Вот сійӧ цитата, да, ме сылысь шуа кывъяссӧ. Мися, код ньӧбысьыс, сы вӧсна мый. Но босьтам сійӧ среднӧй удждонсӧ миян республикаын, абу сійӧс, мый гижӧма бумага вылын, а реальнӧй, да, лыдпасъяссӧ: 30 тысяча, 25 тысяча. И квартираыс, коді сулалӧ 100 тысяча квадратнӧй метрас. 3 миллиона ӧти комната патера. Ну, сійӧ нереальнӧ босьтны, ньӧбнысӧ. Ну, дерт, конечно. Но коді сійӧ, коді ньӧбӧ? Йӧзыс пырӧны ипотека. Тані мӧд туйвизь абу, да, кодлы наличкад абу, кодлы наличкад абу, сійӧ важӧн ньӧбис, шуам. И ӧні вот новострой вылас мый донъясыс кыптісны, найӧ ас бӧрсяс кыскисны вторичнӧй рыноксӧ. Да, и ӧні донъясыс действительно, кор однокомнатнӧй хрущёвкаыс вӧлі сулалӧ 1 400 000, ӧні сулалӧ 2,5, да, конечно, сійӧ зэв дона, сэтшӧм оз вермы сулалнысӧ. Но раз ӧні рынокыс сэтшӧм, йӧзыслы быть пырны ипотека. Та вӧсна кодлы, дерт, ну, вот, кодлы колӧ ӧні сійӧ юрас деньгаыс, сійӧ, дерт, ӧні мунас ньӧбас. Но менам зэв уна тӧдса, кодъяслы ме шуа: виччысьлӧй. Колӧ виччысьлыны. Позьӧ виччысьлыны, да. Ну, мыйта кад. Ме тадзи точно шуны ог вермы, но обычно векӧм, шуам, донъяс кор медся вылынӧсь и кор медся улынӧсь. Ми ӧні медся выласӧсь. А тані уна тор зависитӧ. Льготнӧй ипотекасӧ кӧ государствоыс продлитас гожӧмнас, донъясыс ещӧ на кыптыштасны. Оз кӧ продлит, а ме кӧсъя, мед оз продлит, да? Тогда кутас сулалны где-то во джын или во донъясыс сулалӧны. И так как кутасны покупательяслӧн лыдыс чинны, ӧні нин заводитіс чинны. А вузалысьыс уна, найӧ оз вермыны, да, налы быть лоас чинтыны. И сэк донъясыс кутасны усьны. Вот. Но тайӧ кутас петкӧдлыны именно гожӧмыс, тавося гожӧмыс. Ме зэв эска, мый оз продлитны та льготнӧй ипотекаыс, потому что государствоыс баламутитіс став рыноксӧ быд карын. Сэтшӧм. Сыктывкарын вообще мый творитчӧ. Вот та вӧсна ме ещӧ раз шуа, мый эм кӧ кад виччысьлыны, лучше виччысьлыны. Дерт, тіянлы кӧ ӧні прямо колӧ, значит, ну, мунан босьтны. Просто пример вылӧ вайӧ да, кодъяс менам ньӧблісны воддза, кор ценаясыс ёна кыптісны, тайӧ вӧлі 2012-13 вояс, да? А 2014 донъясыс сувтісны августын. Вот. И кодъяс сэки ньӧбисны, да? И ковмис налы вузавны именно сёрӧнджык, шуам, 16-17 воясын, вот найӧ воштісны зэв уна деньга. Да, и ӧні виччысьӧ найӧс сійӧ жӧ, кодъяс ӧні кутасны ньӧбны тайӧ на пике донъясас, да, квартираяссӧ. Во куим-нёль мысти кутасны вузавны. Ёна, ёна донтӧма. И ті вот думыштчылӧй, просто, ну, йӧз дорас шыӧдча, колӧ тіянлы тайӧс. Эм кӧ кад виччысьлы, ме бы виччысьлі. Вот, и менӧ унаӧн сідз пинялӧны, а мый мӧд бы шуас, да, да, ньӧбӧны, ӧні, да, ме сэтшӧмсӧ некор ог шу. Ме шуа, кыдзи эм. И миян локтіс юалӧм Контактын, тайӧ, буракӧ, дзик лӧсялӧ миян сёрниӧ. Ульяна Мадянова юасьӧ, мый выгоднӧйджык ӧні, снимайтнысӧ патерасӧ либӧ ньӧбны? Ме шуа честно, снимайтны. Аренда, шуам, ӧти жыръя патера сулалӧ где-то 13-14 сюрс шайт, кык жыръя квартира, шуам, 15-сянь 20 сюрс шайтӧдз, да? Сійӧ коммуналкатӧг. Ну, ставнас кӧть босьтны, позьӧ корсьны. Аренда вылӧ донъяссӧ эз кайны. Вот, та вӧсна, а ипотека пыран ті, вот, ӧнія донъяс серти, вот, шуам, босьтны кык жыръя патера, шуам, кар шӧрысь, да, паш планировка, сійӧ код сулалӧ 3-3,5 миллион шайт, а первоначальнӧй взноскӧ ещӧ тем более абу, то ті босьтанныд 3 миллион, ті банкыдлы вермитанныд 6 миллион. 3 миллионсьыс тіян ковмас мынтыны где-то 25-30 сюрс шайт. Быд тӧлысь. И лучше, наверно, виччысьлыны во кык, да, и 15-ысь снимайтны, а сэсся ньӧбны сійӧс миллион вылӧ донтӧмджыка. Ме сідз чайта. Ну вот сійӧ босьтны, ну, вот кыдз волнообразнӧй, да, диафрагма, сійӧ ценаяссӧ квартираяслы. Бӧръяысьсӧ вӧлі пикыс 14-ӧд воын. Да. Ӧні 21-ӧд воын, да, 21-ӧд, 22-ӧд. Вот в среднем кыссьӧ сійӧ 5-сянь 7–8 воӧдз. Ага. Вот сідз овлӧ сэтшӧмыс, да. То есть сідзкӧ вот босьтам, потому что рынокыс некор оз сулал. Недвижимость рынок оз сулал. Сійӧ век мыйкӧ век дзӧрӧ, да, то вылын, то улын. Но кор донъясыс кыптӧны, а ӧні как раз сійӧ кадыс вӧлі, вот именно колян воыс, кор быд вой вӧлі донъясыс вежсьӧны. Ме ачым сэтшӧмӧскӧ сталкивайтчи, кор ме коркӧ важӧн босьтлі воддза пик, воддза, шуам, да, аслым олан. Но тайӧ зэв неприятнӧй мыйкӧ ситуация. Юасьӧны, мыйла аренда вылас доныс оз лып? А мыйла оз сод, да, ӧти-кӧ, тэ правильно шуин, мый удждоныд эз кыпты. Вот. А мый кыпӧднысӧ, если кӧ ӧти жыръя патератӧ 15 000 вӧлі сдайтны, 20-ысь он сдайт. Просто оз кутны снимайтны. Значит, коді снимайтіс, например, ӧти жыръя патера, и сылы кӧзяиныс кыпӧдіс 20 сюрсӧдз. Сійӧ мунас мый? Общежитие мунас снимайтас. Ну, сідзкӧ босьтны. Та вӧсна. И, кстати, вот тайӧ донъясыс кыптісны только новострой вылӧ и вторичный рынок вылӧ, шуам, но кодъяс кирпичнӧй, панельнӧй керкаясӧн. Совершенно донъясыс эз вежсьыны общежитиеяс вылӧ и деревяннӧй, да, пу керкаясын, потому что на вылӧ спросыс дзик абу. А общежитиеяс вылас, наоборот, донъясыс усисны. Ёна на усисны. И оз кыптыны бӧр. Оз, потому что водзын кӧ, шуам, вӧлі материнский капитал ёна вӧлі используйтӧны йӧзыс, вот, мед ньӧбны комната. Ӧні дугдісны тайӧс вӧчны. Ӧні сійӧ материнский капиталсӧ йӧзыс видзӧны первоначальный взнос вылӧ. Потому что банкъясыс найӧ ӧні сійӧс, ну, сетӧны сэтшӧм позянлунсӧ. Дерт, мортыс лучше ньӧбас ӧти или кык жыръя патера, но первоначальный взнос почти 500 сюрс шайт, да? Эм государствосянь кӧ сэтшӧм отсӧг, возможность, лучше сэтчӧ сюяс, чем общага пырас, сэсся эз некор оз вузав. Тӧрӧканъясӧн комнатасӧ кодлы колӧ. Но, шуам, вот помкаясыс, да, тэ висьталін нин, мый выль патера, выль керкаясас мыйла доныс кыптӧ, сы вӧсна мый ипотека льготнӧй, а ян жӧ материалъяс зэв ёна донсялісны. И сідз шусяна сійӧ эскроу счётъяс, гашкӧ, колӧ телевизор видзӧдысьяслы гӧгӧрвоӧдны, мый тайӧ татшӧмыс. Мый сэтшӧмыс эскроу счёт. Водзын, шуам, кор застройщикъясыс вӧліны, вот, позьӧ вӧлі локны, сёрнитчыны застройщиккӧд кутшӧмкӧ скидка кузя, да, например, или льгота вылӧ ещӧ мыйкӧ, или рассрочка вылӧ. Но ме тӧда, мый ньӧбин кӧ рассрочка, эн банк пыр, тэныд вӧчисны скидка. Да, сэк вӧлі водзынсӧ. И застройщикъясыс вӧлі мунӧны навстречу, сійӧ жӧ рассрочканас да мый, ӧні сэтшӧмыс абу. Если кӧ кутшӧмкӧ только акция оз вӧчны. Потому что застройщикъяслы ӧні смыслыс абу вӧчны сэтшӧм скидкаяс йӧзыслы, что став деньгаыс мунӧ эскроу счёт, кутшӧмкӧ банклӧн счёт вылӧ, да. И сійӧ деньгаыс кӧ застройщикыс нинӧм оз вермы вӧчнысӧ, пока керкасӧ оз сдайт. А водзын жӧ вӧлі сійӧ ачыс ставсӧ, мыйкӧ керӧ, деньганас вӧдитчӧ застройщикыс, мый кӧсйӧ, сійӧ вӧчӧ, да, и деньгасӧ аслас мыйкӧ пытшкас вӧлі бергӧдлӧ. Ӧні сэтшӧмсӧ вӧчны оз вӧч. И сы вӧсна кымын ӧні сэтшӧм ситуация, мый кымын керкаыс вылӧджык кыптӧ, в сторону, да, мыйкӧ тіян завершения, сымын вылынджык доныс. Сійӧ задачаыс ӧні любӧй застройщиклӧн тіян зептысь кыскыны максимум сьӧм. И найӧ сійӧс и вӧчӧны. Эскроу счётыс найӧ, ну, найӧ всё равно керкатӧ строитасны. Потому что государствоыс найӧс субсидируйтӧ зэв бура. Ӧні сетӧма тайӧ воясас сымында деньга, и любӧй застройщик сійӧн пользуйтчӧ. Вот, если кӧ гожӧмнас льготнӧй ипотекасӧ отменитасны или, наоборот, мыйкӧ керасны, кыдз бы сузитасны, рочӧн кыдз комиӧн шуны, шуасны, сетасны определённӧй застройщикъяслы, да, этшалы. Сэки, да, сэки найӧ кутасны, конечно, и качествосӧ бурмӧдасны, шуам, да, и, может быть, кутшӧмкӧ акцияясӧн кутасны привлекайтны. Но ӧні татшӧмыс пока оз ло. Но ми вӧчам неыджыд косталӧм, миян ӧні лоӧ реклама, юыштам ва, чай. Реклама. Ми студиянысь, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Казьтышта телевизор видзӧдысьяслы, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, QR-код позьӧ сканируйтны, коді тіян экран вылын, да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны кутшӧмкӧ юалӧмъяс. Студияын риэлтор Иван Шахов, и ми сёрнитам патераяс вузалӧм, ньӧбӧм рынок йылысь. Иван, вот, ми сёрнитім сы йылысь, мыйла донъясыс, миян эм юалӧм, ме сійӧс медводз лыддя. Инмӧны оз риэлторлы Центробанклӧн кыпӧдӧм ставкаяс? Дерт, сійӧ инмӧ, но инмӧ налы, кодъяс уджалӧны неважӧн. Кымын вылынджык процентас ипотека вылӧ, сымын миянлы даже бурджык, потому что сэки кутасны этшаджык ньӧбны, и вузалысьясыс наконец-то дугдасны асланыс донъяснас ворсны, да, кыпыдны, найӧ кутасны чинтыны. Лучше мед лоас процентнӧй ставкаыс вылынджык, но донъясыд улынджык. Мыйта тӧлкыс вӧлі льготнӧй ипотекаысь 6 процентсьыс, да, кор, шуам, студияыс сулаліс 990 тысяч, а ӧні сулалӧ 2,5 миллион. И мый сійӧ вот неыджыд кымынкӧ 2, 3, 4 процентсьыс разницасьыс, кор тэнад квартирад содіс почти 1,5 миллиона вылӧ. А сэсся на ещӧ ремонт сэтчӧ вӧчан. Вот и кымын вылынджык процент, сымын бур. Вот ме, дерт, уже таво 20 во уджала, ме та кузя ог переживайт, потому что зэв ыджыд, сы мыйта йӧз, 5000 мортлы нин отсалі, и найӧ, дерт, и рекомендация, мыйкӧ рекомендуйтӧны, та кузя ме ог переживайт. А кодъяс неважӧн локтісны, а так как локтісны карас, Сыктывкарас зэв уна франшиза, и сэтчӧ пырисны матӧ 3000 морт, кодъяс ывлавылысь босьтісны йӧзсӧ риэлторъясӧн, но уджалӧны. Тӧлкыс абу, уджалнысӧ оз кужны. Дерт, налы, ну, кыдзкӧ колӧ, может, крутитчыны там, мый вылӧ кӧ, нянь вылӧ заработайтны оз вермыны, потому что спросыс ӧд усьӧ. Ну, сійӧс колӧ стӧчмӧдны, тайӧ мунӧ сёрниыс федеральнӧй агентствояс йылысь, кодъяс локтісны медрано. Да, Сыктывкарӧ кодъяс локтісны, татчӧ пырисны квайт-сизим франшиза. Ну, мый сэтшӧмыс франшиза, то есть найӧ кытӧнкӧ. Ну, найӧ босьтісны, да, да, уджалӧны, местнӧй морт босьтіс, ньӧбис, да, и тайӧ. Йӧзсӧ набӧрисны 100 мортӧн, ну, татӧн. Ну, вот ме та серти тшӧтш кӧсйи сетны юалӧм, и миян телевизор видзӧдысь, вот Евгения Смирнова тоже юасьӧ, кыдзи бӧрйыны толковӧй риэлторӧс. И ме содта тайӧ юалӧм дорас, вот сійӧ федеральнӧй агентствояс йывсьыс. Ме кор дасьтыси передача кежлас, видзӧді объявлениеяссӧ, и зэв уналаын гижӧма, мый, шуам, просьба риэлторъясӧс сэтшӧмтӧ агентствоысь не беспокоитны, не гижны. Вот мыйла тадзи артмӧ? Кыдзи бӧрйыны вот сійӧ толковӧй риэлторсӧ? Наверно, оз ков веритны некор мича рекламалы. Вот тайӧ став ыджыд франшизаяс, компанияяс, найӧ вӧчӧны ыджыд мича реклама, кодӧн на кыскӧны ас дораныс. Но сійӧ оз висьтав, мый сійӧ найӧ бура уджалӧны. Медводз мед корсьны бур специалистӧс, мед отсалас тіянлы вузавны ли ньӧбны патера, ли снимитны квартира. Колӧ юасьны асланыд, да, орччӧн тӧдсаяслысь. Ну, босьтны унджык мыйкӧ, да. Сэсся ӧні быдсяма отзывикъясӧн позьӧ пырны видзӧдлыны тайӧс тоже. Вот. Ну, юасьны. Лоны неуна журналистӧн, вот мен кӧ мыйкӧ колӧ, да, тӧдмавны. Ме муна, да, колӧ мен пенсионнӧй фондӧ, ме муна сэтысь ставсӧ, ну, юала, кыдзи мен сійӧ ог ответит аслам жӧ юалӧм вылӧ. Тані сідз жӧ. Потому что Сыктывкарын ӧні, кстати, ме ог сёрнит кутшӧмкӧ франшизаяс йылысь ли мый ли, Сыктывкарын ӧні действуйтӧ зэв уна чёрнӧй риэлтор. Миян ичӧт карын. Ой, уна, да. И причём эмӧсь и целӧй мошенническӧй группаяс. Вот ми ӧтикӧс веськалім, причём олӧма йӧз. Вит морт петісны, вот ми накӧд веськалім оланін кузя, ӧти кузя. И вот 3 во, 36 суд. Ми, дерт, выиграйтім, но мыйта миянлысь нервсӧ портитісны йӧз, вот миян клиентъяслысь. А с виду дзик простӧй быттьӧ. Да? И татӧн колӧ, конечно, зэв, ну, аккуратно, то есть тэ он мебель босьтӧй. Ага. А оланін сійӧ, тем более, босьтан зэв-зэв донысь. Тан эм нюансъяс, конечно, и та вӧсна лучше юасьны тӧдсаяслысь, кодкӧд, может, ну, веськаліс, да, тӧдмавны. Ну, Сыктывкарын толковӧй бур риэлторыс уна. Позьӧ аддзыны аслым мортӧс. Колӧ корсьны и юасьны. Да. Позьӧ вӧчны ставсӧ аслыд риэлтортӧг. Ӧнія позянлунъясӧн интернет, WhatsApp, Viber, ставыс эм, позьӧ босьтны сійӧ жӧ договоръяссӧ скачайтны, если кӧ, шуам, асьныд вузаланныд, ньӧбанныд, ипотека кузя тоже став информация эм, позьӧ, в принципе, вӧчны аслыд ставсӧ. Но бура думыштӧмӧн. И ме дорӧ унаӧн шыӧдчӧны, ми пӧ кӧсъям асьным вӧчны. И ме дон босьттӧг сідз жӧ верма отсавны, если шуны, мый колӧ вӧчнысӧ. Тан нинӧм лёксӧ ог аддзы. Ну да, ме нинӧм сэні мортыслысь ог босьт. Мый, ну и мый. Сійӧ зато ме сылы бур вӧчи, шуам, да, аски мен сійӧ рекомендация сетіс. Тані мортсьыс ставыс зависитӧ. Кодлы дыш занимайтчыны, кодлы сьӧкыд, коді оз гӧгӧрво, дерт, найӧ шыӧдчасны, шуам, специалист дорӧ. А коді унаӧн, тем более, том йӧз вообще ӧні прошареннӧйӧсь. Найӧ ставсӧ вермасны вӧчны асьныс, и ме думайта, да, некутшӧм сьӧкыдтӧг. Но миян буретш дзик сійӧ юалӧмыс вӧлі локтӧма, лоас-ӧ коркӧ сэтшӧм кад, мый риэлторъяслӧн услугаясыс патера небигӧн оз кутны ковны. Татшӧм юалӧмсӧ часто шуӧны. Вот типа, мый пӧ тіян тӧлкыс тіян уджысь. Ну, тайӧ, ну, ме шуам, давайте видлы асьныд вӧчнысӧ. Нет, кутшӧмкӧ мыйкӧяс вошӧны. Да, то есть риэлторсӧ, ну, сійӧ, от, но ӧні, гашкӧ, кокниджык, сы вӧсна мый МФЦ-яс пыр мунӧны, оз ков юстиция мунны да мый. Ну, юстиция, Росреестр сійӧ регистрируйтӧ, сделай, МФЦ кыдз посредник, да, но факт то, что мый кутшӧмкӧ функцияяс риэлторыс воштіс, сійӧ эм сэтшӧмыс. Но кор колӧ вӧчны подборка, да, мортыс тэ дорӧ шыӧдчис, колӧ корсьны квартираяс. Вот. Торъян районысь вот тэ, например, шуам, вот тэ кӧсъян корсьны квартира ачыд, да, ме шуа, ачыд корсьны. Ну, тэ заводитан аслыд бӧрйыны кымынкӧ 20 вариант. Заводитан обзванивайтны. Тэн жӧ ставсӧ юӧрсӧ оз висьтавны, мый сэн налӧн. Проблемнӧй, не проблемнӧй. Тэн шуасны, ставыс бур. В итоге заводитан босьтны, а тэ сэсся бӧрынас столкнитчан сэтшӧм проблемаяскӧд. И сы вӧсна вот именно вот подборъяснас, именно обработка, юӧрсӧ обработайтны, отсеивайтны лишнейсӧ, да, кутшӧмкӧ, ну, там, вежласьӧ постоянно мыйкӧ законодательствоыс. Та боксянь уджыд век лоас. Ну, сідзкӧ сёрнитны. Ну и тані нӧшта кад. Эм кодлӧн кадыс, кодлӧн кадыс абу. И районъясысь оз быдӧн вермы локны и быд квартира ветлыны, видзӧдлыны. Потому что ылӧдчӧмыс зэв уна. Зэв уна ӧні рынок вылас, сайтъяс вылас, ӧні зэв уна фейковӧй объявлениеяс. Мый сэтшӧм фейковӧй, да, сійӧ ылӧдчана объявление. Босьтасны мича фотояс, пуктасны, да, и сэн информация. Но тэ верман веськалны несуществующӧй квартира вылӧ. А кыдз найӧ сійӧс вычисляйтны, да, вот, ме, дерт, уна вот уджалігӧн сійӧ зэв кокни, да, а простӧй мортлы сійӧ зэв сьӧкыд. Ме лыдди кытыськӧ, мый эм сэтшӧмыс, сэні лэдзасны кутшӧмкӧ объявление, адреса квартираыс, да, мортыс звӧнитӧ, сылы висьталӧны, мый колӧ мынтыны кутшӧмкӧ тэ сьӧм, кӧсъян кӧ видзӧдлыны сійӧ квартирасӧ, а бӧрыннас висьталӧны, мый сійӧ квартира сдайтӧма нин, и колӧ виччысьны, кор аддзасны сэтшӧм жӧ, вот сэтшӧмтор. Ну, сэтшӧм, некор, некутшӧм деньга оз кол сетны таысь. Сразу ж вот, кор тіянлысь корӧны водзвыв сьӧм, пуксьӧдӧны договор вылӧ сразу, оз кол нинӧм мынтыны. То есть деньга мынтан уджысь по факту, да, кор тэ уже мыйкӧ бӧрйин аслыныд. Уже конкретно сійӧс оланінсӧ аддзылінныд. Всё, тэн петкӧдлісны документъяс, сэк позьӧ уже пыртны кутшӧмкӧ сьӧм. А кор водзвыв корӧны, но тайӧ 100% ылӧдчӧм. Но и позьӧ кыдзкӧ тӧдмавны квартираяслысь историясӧ, кор кӧсъян ньӧбны, медым эз вӧв сэтшӧмтор, мый сэні мыйкӧ вӧлі кутшӧмкӧ лёктор, кодӧскӧ виисны, кодкӧ висис, мыйкӧ нӧшта, мыйкӧ сэтшӧмыс. Тайӧс он тӧдмав, потому что сійӧ Росреестрас оз пасйысьӧ. Позьӧ закажитны выписка ЕГРН-ысь, расширеннӧй. Сэні став правообладательыс кутас тыдавны, кодъяс вӧліны да мый да мый да. А кодкӧ сэні, шуам, кувсис или виисны, сэтшӧмтор, мый сійӧ только верман тӧдмавны. Соседъяссӧ юасьны, да, гашкӧ. Кодӧскӧ сідзи, ну. Ме, например, конечно, мукӧддырйиыс, но ӧти гусятор восьта. Шуам, кор ме корся йӧзыслы оланін, да? И вот мортыслы кажитчис татшӧм-татшӧм та квартира. Но ме чувствуйта, кутшӧмкӧ аурас лёк ли мый ли, но мыйкӧ менӧ быттьӧ кутӧ, эм сэтшӧмыс, да? А мортыс, ме пӧ нинӧм эг прочувствуйт. А мися, ме чувствуйта. Давай-ка, мися, ме ветла торйӧн сідз. Сэсся ме локта керкаас, сэтӧн, ну, тем более уна олӧма йӧз, найӧ ставсӧ тӧдӧны сэні. И ме шуа, мися, вот ме жилищнӧй инспекцияысь локта. Эм абу кутшӧмкӧ тіян норасьӧмъяс? Выложитасны ставсӧ. И ме кута ставсӧ тӧдны. Да, может быть, сійӧ оз позь сідз вӧчны, но ме юӧрсӧ босьті и тӧда, мый мортыслы действительно сэні лоас бур овнысӧ, или лучше сэтчӧ ме сэсся ог пырӧй. Но зато менам юӧрыс правдивӧй, да, шуам, ну, веськыд. Та вӧсна корсюрӧ татшӧм моментъяснас. И ті кӧ кӧсъянныд тӧдмавны, мый бы нет. Матыстчинныд, юалінныд. Кыдз миян сиктын шуӧны, юалӧмсьыд вомад оз вачкыны. Да, вомад оз вачкыны. Вот. Зэв бур сэтшӧм. Аслыс колӧ мортыслы, ньӧбысьыслы. Да, ну, понятно, тэ квартираӧ локтан, тэ некод оз шу, мый татӧн кодкӧ куліс ли ещӧ мыйкӧ. Ылӧдласны тэн всё равно. Ну и бӧръя сэтшӧм юалӧм, ну, вочакывйыс вӧлі нин. Кутшӧм йӧз да кысь квартира ньӧбысьясыс? Ну, тані оз позь шуны, том йӧз ньӧбӧны или уже быд арлы да ньӧбӧны, да, сэтшӧмыс абу, мый конкретно вот, понятно, что тані сэтшӧм сьӧкыд шунысӧ. Ну, обычно олӧма войтыр кӧ, найӧ мыйкӧ налӧн эм уже нин, да, кутшӧмкӧ олан, найӧ ёнджыкасӧ ичӧт медсьӧны. Куим жыръяс патераа вузалӧны, ньӧбӧны ӧти жыръя или студия, налы оз кол. Вот. Если кӧ том йӧз, водзын, шуам, вӧлі ёнджыка комнатаяс да студияяс, ӧні сразу старайтчӧны том, особенно семьяяс кӧ, сразу ньӧбӧны кык жыръя патера. То есть, ну, 90 процентыс, наверно, даже абу 80, 90 процент сійӧ миян, дерт, районъясысь воӧм йӧз. Шуам, Воркута, Инта, Усинск, найӧ Сыктывкарӧ оз локны, водзын локны, найӧ мунӧны сразу Россия, да, оз локны. Вот, миян в основном тайӧ сиктса районъяс локтӧны. Артмӧ, каръяс мунӧны кытчӧкӧ юглань, а сиктъяс локтӧны. Вот токыс зэв ыджыд, вот менам статистика серти, тайӧ уже квайт во нин ӧти сійӧ жӧ, шуам, 10 вузалысьыс квайтыс мунӧ. Нёльыс кольччӧ, то есть вот токыс ыджыд, да. Но пока районъясысь йӧз локтӧны, миян спросыс, дерт, лоас. Но и патераяс вылӧ донъясыс содӧны. Ну, пока содӧны, но думайта да, ми уже всё матыстчим нин, мися, вот пик дорас, регыд сувтам, и лоас сэсся кутшӧмкӧ кад сулалас, и заводитасны усьны. Но ми ставным та вылӧ кутам лача. Ми тоже. Надейтчам. Аттьӧ, Иван. Зэв интереснӧй сёрни. Ме думайта, лоӧ зэв полезнӧ телевизор видзӧдысьяслы да радио кывзысьяслы. Торъя нин налы, кодъяс кӧсйӧны ньӧбны патера. Но нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті риэлтор Иван Шаховкӧд патера ньӧбан да вузалан рынок йылысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ менам уджъёрт Надежда Бушенева миян радиостудияын паныдасяс Удора районса медсестра да блогер Елена Остаповакӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.